þá erum við aftur komnir í upptöku númer 2 af verkefni 2B og þá höldum við áfram og skoðum þetta D-liðinn að teikna inn á púlsalínuritið í Paint og merkja inn óæskilega stöðu. Og þá ætla ég að taka hérna snipping tool fyrst til þess að taka myndina. Þetta hérna, já, komið, já, byrjum við. Og hérna og ég ætla að taka með snipping tool þessa mynd hérna af púlsalínuritinu til þess að fara með inn í Paint. Og ég smelli þá hérna á copy og ég næ hérna í Paint og fer að smelli á Windows-takkan hérna niðri og skrifa P-A-I hérna í Paint hérna. Paint forritið og svo bara Ctrl og F til þess að líma hérna inn á skjáinn. Hérna hef ég þá til að teikna inn á og ég með rásina hérna hægra megin í Multisim. Og núna þá ætla ég að skoða sem sagt, staðan á S er í byrjun 0. Það er þannig hérna hjá mér og líka R. R er í 0 líka. Og við fylgjum bara þessu púlsalínuriti hérna og reynum að teikna inn á jafnóðum og við gerum breytingar á rásinni. Ég smelli hérna yfir á Multisim og kannski get ég fært þetta nær. Já, ég hef gert það. Við erum með þetta alveg hérna svona og svo að það sé ekki langt á milli þessa hjá okkur. Þá rétt aðeins að færa þetta hérna svona. Ég ætla að byrja á því að setja í gang. Já, þetta var ekki gott. Hérna ég þarf að hafa, ef þetta fer að titra svona hjá okkur þá hérna fyrir bara að kveikja á öðru hvorum og slökkva. Og þá áttar rásin sig á því í hvora stöðu hún á að fara. Við byrjum þannig að Q-ið á að vera í lággildi, í 0 og Q-not andhverfi er í hágildi, 1 hérna. Kveikt á því, það er svona sverar línur hérna þar. Við byrjum þannig og þannig er rásin núna, hún er í gangi. Og það sem við gerist fyrst í púlsalínuritinu er að S fer í háttgildi. Þá ít ég S og þá skipti stöðu á útgangi. Þá hérna fer ég yfir í Paint og vel hérna línu, já, shape, ég fer hérna í shape og vel línu hérna og hvað er sverleikir af því, það er þessi hérna og þá segi ég hérna breytist úr lággildi í háttgildi. Til þess að fá beina línu þá ítir maður á Shift, eins og allir þekkja sem að hafa meira prófið í Paint. Og þessi hérna að Q-not, neðan, hann breytist úr hágildi í lággildi. Þannig að ég fæ þetta hingað og þá breytist það í lággildi og teikna ég línuna hérna niður. Svona. Og það er kannski skýrar að hafa þetta í einhverjum öðrum lit, en allavega þegar ég komin hérna í lággildi hér, þá var þetta allavega að minnstakosti hingað. Sigurður, Já. þessi mynd hérna sem við erum að teikna í Multisiminu, þurfum við að nota hana? Já, ég þarf að hafa hana hérna til hliðar og sjá hvernig það breytist útgangurinn eftir því sem að ég geri breytingar. Þá hérna verður breyting í púlsalínuritinu hjá mér. Þannig að
eins og hérna sjáum við að það er háttgildi hérna núna og láttgildi á Q0. Það hafa það bara áfram svart, sko sjá. Með því að íta, þegar ég er búinn að byrja á línunni, með því að íta á shift, þá verður línan alveg bein. Þið minnið eftir því. Svo að línan verður alveg hingað til, verður hún í hágildi. Við skulum sjá ef ég slekk á S-inu, það er það sem að gerist hérna, akkúrat hér, þessu tímapunkti hérna, slekki á S-inu og sjá hvað gerist þá, sem sagt það er best að hafa hérna bláan lit eða eitthvað. Ef ég slekk hérna að þá gerist ekki neitt. Ég ætla að eiga samt línun út. Ég slekk á S-inu, merki hérna inn á multisim. Það er ekki víst að þið náið að gera þetta samtímis, af því að ég veit að það er svolítið viðkvæmt að keyra multisim gegnum sýndarvélina. Slekk á S-inu og hafa mann stöðuna. Q er áfram háttgildi og þess vegna er rétt hjá mér að teikna þetta áfram eftir að ég slekk á S-inu. Síðan kemur R-ið inn, resetið kemur inn og þá gerist einhver breyting. Ég ætla að smella hérna á R-ið og þá skiptir hann sér. Skiptir hann sér þannig að fer úr hágildi hérna Q-ið í lággildi, slokknar á Q-inu. Ég ætla að fara hitta á shift, ég ætla að fá línuna beina og ég ætla að fá hérna rauðan lit aftur á þetta. Og það sem gerist með Q0 að hann kviknar á honum í staðinn og svo er bara spurning hvað endist það lengi. Hvað verður það lengi svona? Við skulum sjá. Prófa að fara allavega hingað. Sjá hvað gerist ef ég set S-ið inn. Sjá. Og það er hérna Q-ið, það er náttúrulega í lággildi hérna áfram. Ég ætla að taka þá línu. Svona, já, línun er valin. Ég ætla að fara hérna og halda hérna áfram. Svona, það er 0 áfram. Og nú gerist eitthvað hérna megin í rásinni. Það er það að S-ið fer líka upp. R-ið er í hágildi, en S-ið fer líka í háttgildi. Hvað gerist þá eiginlega? Setja S-ið í háttgildi. Aha, þá fara báðir útgangarnir í lággildi, það er sem sagt komin óæskileg staða. Úps, það er komin óæskileg staða og ég held áfram hérna með þessa línu. Og væntanlega verður hún bara áfram hérna í 0 þar til að allavega R-ið hættir að vera í hái. Ja, þetta er náttúrulega reset áfram hérna. Væntanlega gerist ekkert fyrir hérna. Þegar hann að sett fyrir aftur upp. Hérna fer Q0 í 0. Það er nefnilega það sem það gerist hérna. Og það helst áfram í 0 meðan að S-ið er að búa til þessa óæskilega stöðu. Þá og ef ég sleppi S-inu, íti aftur á S, að þá fer það út og R-ið er ennþá inni, þannig að þá kemur Q0 aftur upp með háttgildi. Þá teiknaði ég það hérna inn.
og það bara þá áfram væntanlega þar til að S-ið kemur inn. Ég ætla að stóla á að það sé það sem að muni gerast. Já, ég slekk núna á R og þá sjáum til, verður einhver breyting hérna? Ætti ekki að gera það, því að nú bara rís R-ingangurinn, hann bara að fara í hvíldarstöðu, eins og S-ið komið í. Það láttgildi. Þannig núna ætla ég að fara yfir á multisim og smetla einu sinni á R og ég giska á rétt að það helst staðan áfram. Þannig að þegar ég slekka á resetinu hérna, þá helst staðan hérna áfram alveg beina línur hérna út í þar til að set kemur inn. Báðar línurnar komnar þangað þar til að set breytir stöðu. Set í háttgildi, íta einu sinni á S, smetla bara einu sinni á S og þá kemur breyting á útgangi, Q-ið slökk, Q-nótt slökknar og Q-ið verður háttgildi. Hafsteinn, ertu til í að mjúta þig, Hafsteinn? Nei, ég nenni ekki nei. Máttu afsaka þetta? Allt í lagi, Hafsteinn. Hérna fer þá Q-nótt í láttgildi og Q-ið kviknar á því. Svona. Þá kemur það hérna upp. Og þetta ætti að haldast í hágildi. Nú næ ég ekki að gera þetta alveg beina línu. Nei. Því að ég var búinn að sleppa þess að þá virkar ekki shift-takinn. Nei, ég var að tekna aðra línu. Ok, og þetta helst væntanlega þar til, jafnvel þó að við slökkum S-inu, þar til að við fáum reset-merki. Þá væntanlega þetta haldast alveg hingað, þá fáum við R-ið í háttgildi og þá ætti að slokkna þessu. Og klárum línuna líka á Q-nótt, þá förum við hérna frá, breytum bara lit á eftir. Þá ætti þetta að vera í þessu lága gildi, alveg þar til að reset kemur inn hérna. Og við prófum það. Þetta svona, háttgildi, Q inni, Q-nótt og slökkt í lága gildi. 0. Þá þarf ég náttúrulega að laga þetta. S náttúrulega löngu komið hérna niður í 0 aftur. Smelli einu sinni á S. Og engin breyting, það passar. Það heldur áfram hérna verið hágildi, þar til að R-ið kemur inn. Kveikjum á R-inu, smelli einu sinni á R. Það komið inn og þá skiptir hann sér. Allt í góðu lagi. Og þá fer Q-ið niður í 0. Svona og þetta rautt áfram og Q-nótt sér, já, ég ætla svo bara að segja, svo bara endar þetta svona. Og Q-nótt verður bara andhvert. Lit, hérna, og endar í hágildi þegar við slökkvum aftur á R-inu. Smelli hérna á multisim og smelli einu sinni á R og þá helst það áfram Q-nótt í hágildi og Q-ið áfram slökkt. Svona endar púlsalínuritið. En við höfum eftir að merkja inn á það. Hvað höfum við eftir að merkja inn á púlsalínuritið? Jú, óæskilega stöðu. Þegar að bæði S og R voru með háttgildi, hérna R og S í hágildi, þá Q og Q-nótt samtímis í lágu. Og hvað það í púlsalínutinu?
Það hlýtur að vera einhvers staðar hérna. Ok, ef ég reyna að merkja það inn, get ég kannski fundið eitthvað hérna í shapes til þess að gera það. Annarkvort kassa eða ellipse eða eitthvað slíkt, eitthvað sniðugt. Ég veit ekki hversu sniðugt þetta hérna er. Það er þetta svæðið hér. Er sniðugt að hafa þetta svona? Merkja þetta svona einhvern veginn? Óæskileg staða. Kannski taki þessar 2 línur kannski svona hvernig greinilegar línur eða bara blátt band, blátt svæði sem sagt segi að héðan frá, nei, gleymd að breyta yfir í línu, shape, lína. Ég fæ hérna línu, shift, fæ beina línu, héðan frá og hingað er óæskileg staða. Frá hingað. Hérna er bara óæskileg staða. Og aðeins að hreinsa í burtu hérna. Nei, það er ekki. Hvor það er ekki þetta? Já, svona. Select tool, ég ætla bara að taka aðeins hérna til hjá mér. Það er að taka einhverja auka línur. Sem sagt, fá aðeins betra pláss hérna til þess að merkja þetta. Það er að segja að ég ætla að setja bara svona slaufusviga á þetta. Og hvað get ég... Já, ég ætla að velja þá bara blýantinn til þess að búa til slaufusviga. Kannski með rauðum lit eða hvað. Ekki áherslu á þetta. Svona. Fór ekki nógu snemma upp hérna. Hér frá hingað. Þetta er svona slaufusvigi, fyrsta útgáfa. Ég ætla að segja hérna Ctrl-Z. Já, það er náðist. Ég ætla að hafa líka línuna aðeins sverari. Svona. Og ég er með blýantinn. Nú búið að slaufusvigan aftur hérna. Næsta tilraun. Svona. Svona, slaufusvigi og hérna ætla ég að setja texta. Smelli á A hérna. Texta og ég ætla að skrifa hérna. Á þessu tímabili er óæskileg staða. Skrifa hérna óæskileg staða. Þetta er óæskileg staða. Í þessu púlsa línuriti. Þegar að bæði S og R er í hágildi. Merki það kannski hérna. Ég veit ekki hvort ég á að vera eitthvað að krota með meira í þetta. Það er út af þessu hérna. Að þetta er í hágildi, S er í hágildi og líka R. Kannski ég get skrifað hérna skýringa við það. Bæði eru í hágildi. Svona. Sett hérna svona þá aðeins. Já, ég á nú sennilega ekki ör eða hvað. Já, ég sett bara línu aðeins til þess að merkja þetta betur. Svona. Og svona. Og það gerir smá pílu hérna á það ef það er hægt. Sko. Er ég nokkuð að missa prófið er ég nokkuð að missa meira prófið í Paint? Vona ekki. Svona. Þið verðið að meta það bara. Svona. Og svona. Það er búin að búa til svona pílu hérna bara með streikum. Ok. Til að reyna að gera þetta greinilegt.
ætla aðeins að velja hérna select tool eða hérna smá línu í burtu. Og þá tökum við þessa mynd þegar þið eru búin með hana og skellum henni í staðinn eða fyrir neðan formið af línuritinu sem við vorum með. Segjum við bara hérna í Paint, þá hérna verðum við í Select Tool hérna og ég get sagt hérna Ctrl A, þá velj ég þennan ramma þið sjáu það gefur svona blátt í kringum hérna, alla myndina, þá velj ég allt svæðið og ef það hvítt á stærri flötur hjá ykkur, þá getið þið náttúrulega bara, kannski bara valið hérna þetta sem þið voru að teikna inn á hér. Eða minkað hvíta flötun með því að fara í hornið hérna hægra megin eða neðanverðu til að minka hvíta flötun yfir í þá stærð sem myndin á fletinum. Og þá, ég sagði Ctrl A og þá ég eftir að segja Ctrl C fyrir copy. Svo fer ég yfir í Word og kannski færi þetta aðeins til svo að ég sé ekki að skemma fyrir því að ég sjáu eitthvað í þessu og smelli hérna inn á Word-skjalið. Ég virðist vera ennþá með ég smelli bara inn á Word-skjalið, þá fæ ég þetta og bara hér undir get ég sett inn svo þið sjáuð greinilega hvernig þetta breyttist. Það er kannski allt í lagi að hafa fyrirmyndina hérna. Sjáuð að hérna var set sem fór upp í háttgildi á meðan að resetið var í hágildi. Þá kom óskilega staða á útgangana. Og þetta var það sem olli því. Ok. Jæja. Þá er spurning að meðan að þið eru svona klára að ganga frá þessu inn á að gefa ykkur örlítla stund í það og svo við getum haldið áfram með verkefnið. Þetta er svolítið viðamikið verkefni og kannski getum við farið í næsta lið. Já, býtum við. Er ekki bara að vera komin tími á okkur eða? Jú, það er rétt. Tíminn er bara akkurat búinn. Þannig að þá bara segi ég upptökunni lokið núna og við höldum bara áfram í næsta tíma. Að sjálfsögðu, takk fyrir þetta. Smelli bara hérna á Stop Recording.